Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәлемләй. Башта сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Исемдәрҙә ил тарихы. Аҙаш ауылдар фестиваленән яҙма. Ак тирәк, күктә ниҙәр бар? Сыбар ала ҡоштар бар, ҡанатында ниҙәр бар? Бәләбәй башҡорт гимназия интернатында бер көн. Беҙҙең яҡтың башҡортлары ҙур ул, ҡыҙыҡ та история. Аны изучать итә кешеләр бар ул беҙҙең яҡта. Һамар өлкәһе, Оло Глушица районы Ташбулат ауылынан репортаж. Ауылдарҙың йәшәйешен күтәреү, унда көн итеүселәрҙең сәм ҡомарын тергеҙеү һәм киләсәккә ышаныс нығытыу өсөн матди терәк кенә түгел, рухи ярҙам да кәрәк. Ошо юҫыҡта Аҡ Тирмә милли мәҙәни үҙәге менән Урал башҡорт халыҡ үҙәге берлегендә Аҙаш ауылдар тип исемләнгән беренсе республика фестивале ойошторолдо. Салауат ҡалаһында уҙғарылған фестивалдың маҡсаты бер атамалы ауылдарҙың тарихын өйрәнеү, нәҫел шәжәрәләрен барлау, йола фольклор үҙенсәлектәрен күрһәтеү ине. Уйлап ҡараһаң, бер үк исем, бер атама аҫтында йөрөүсе ауылдар күп. Улар республикабыҙҙа ғына түгел, ситтә лә етерлек. Ни өсөн төрлө тарафтарҙа ятҡан ауылдарҙың исеме бер һәм уларҙың ошо исемдәрҙән башҡа тағы ла нимәләр бәйләй? Тәүге үҙенсәлекле фестивалде ойоштороусыларҙы ла, әлбиттә, тап ошо һорауҙар ҡыҙыҡһындыра. Фестивальдә Йәнсура, Ишембай, Ҡыйғы, Ҡырмыҫҡалы, Күгәрсен һәм Стәрлебаш райондарының Ибрай, Ибраҡай һәм Ибраһим ауылдары ҡатнашты. Уларҙың тарихын, йолаларын тергеҙеү, унда йәшәүсе ырыуҙарҙың шәжәрәләрен төҙөү, ауылдарҙа сәләмәт тормошто пропагандалау, йәшәйеш, көнкүреш тәжрибәләрен уртаҡлашыу сараның төп маҡсаты ине. Республика буйынса Ибраһим атамаһын йөрөткән 11 ауыл иҫәпләнһә, фестивалдә шуларҙың 6-һы ҡатнашты. Үҙенең ауылын ҡайғыртҡан, ауылын күтәрә, үҙҙәренең райондағы ауылды күтәрергә тырышҡан етәкселәр был эшкә яуаплыраҡ ҡарарға тейеш дип уйлайым. Сөнки менә ошолай итеп килеп, аралашып, бер-береһен күреп, тарихын өйрәнеп, ул бит тарихты гына өйрәнмәйбеҙ. Бүгенге көндә ауыл нимә менән йәшәй? Ауылда ниндәй уңыштар бар? Нисек ауыл бүгенге көндә менә аяҡҡа баҫа, нисек тергеҙелә, шулар тураһында ла һөйләшәбеҙ. Шуның өсөн ул үҙенә күрә теге тәжрибә уртаҡлашыу майҙанына кеүек был бүгенге сара. Күгәрсен районында Ибрай ауылы ла, Ибраһим ауылы ла бар. Фестивальдә Ибрай ауылы вәкилдәре ҡатнашты. 2010 йылғы иҫәп алыу мәғлүмәттәре буйынса ауыл халҡының 99% башҡорт тип күрһәтелгән. Беҙҙең Ибрай ауылы боронғо ауыл һанала, анда 45 йорт һанала инде. Урта белем биреү мәктәбе бар, фельдшер акушер пункты бар, администрация, ауыл хакимияте администрация урынлашҡан, ауыл клубы эшләй. Шулай уҡ беҙҙең Ибрай ауылында ауылы да ферма бар. Ферма анда беҙҙең тоҡомлы маллар, аҫаралар күрсәтәләр. Герефорд тоҡомлы Австрия иленән алып килделәр. Халыҡ гөрләп йәшәй. Кемдер хужалыҡта эшләһә, ҡайбер халыҡ кешеләр, ғаиләләр өйҙә мал аҫрайҙар, ҡортсолоҡ менән шөғөлләнәләр. Беҙҙең ауыл эргәһенән республика кимәлендәге юл үтә. Бик уңайлы тип һанайбыҙ инде. Нисек кенә булмаһын, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе, йолаларҙы, ауыҙ тел ижадын һаҡлаусы һандыҡ ауылдар ул. Шул ерлектә халыҡ педагогикаһына нигеҙләнгән тәрбиә мәктәбе, ергә хеҙмәт итеү, тәбиғәт менән яҡынлыҡ, тыуған төйәк төшөнсәләре лә ана шул ауылда ғына ярала. Ә инде рухи ҡиммәттәре булмаған халыҡтың йәшәү мәғәнәһе хаҡында әйтеп тораһы ла түгел. Ғөмүмән мин шундай фекердәмен. Тел халыҡты һаҡлай, йола берләштерә. Тарих алға итәргә. Бына ошо 3 таған булған саҡта халыҡ һаҡлана. Беҙҙең йолалар фәҡәт ауылдарҙа. Ҡалаларҙа һис кенә лә йола һаҡлап булмай. Бына әле Башҡортостан анилары дигән конкурс бара. Анда беҙ йыл һайын ул балалар, уҡыусы балалар араһында йыл һайын төрлө тема бирәбеҙ. Шунда иң һәйбәт сығыш яһаған теге йолалар буйынса йыр, бейеү, ғөмүмән тарихи ваҡиғаларҙы ла беҙ сәхнәләштерәбеҙ. Ауыл балалары һәйбәтерәк. Ҡала балаларында ниндәйҙер күңел һайлығы башланды.
Шуға юланы хаклау, фақат ана шул авылды хаклауга нык бәйләнгән дигән фикер менән, авылды хаклау дигән максат менән берләштерү, таныштыру, бер-берен юла менән танышу, үзара аралашу, ошо юл менән оештырга булдык. Мин башта уйлагайным, бер авылга, мәсәлән, шул үзебезнең мин яшәгән әле, Ибрай авылына, Ибрай авылдарын җыярга дип. Ләкин ул бер авыл өчен бик авырга туры килә. 12 авыл булып чыкты. Борын Ибрай исемле бер һөнәрсе яшәгән. Был һөнәрсе уйлый икән: "Ә нишләп мин дары яһап карамайм әле?" Ә ул заманда батша башкортларга корал яһауды тыйган була. Кемдер берәү Ибрайдың шөгыле хакында батшага әйткерә һәм уны һарайга сакыртып алалар. "Ни өчен рөхсәтһез корал яһайһың?" дип һорай икән батша Ибрайдан. "Мин корал эшләмәйм, бары тик үземнең осталыгымды һынап кына караным" дип җаваплаган һөнәрсе. Батша остага яшәгән ерен алмаштырырга кушкан. Шулай итеп Ибрайга батша кушуы буенча Өфе өяден калдырып, Касатур өяденә күсергә туры килә. Ибрай һөнәрсе хөрмәтенә ерлектәге авыл Ибрай исемен ала дигән риваят яшәй Кыйгы Ибрайдарында. Ишембай районының Ибрай авылы тарихы бик борындан килә. Тарихчы Фаяз Йомагужин биргән мәгълүматлар буенча, Ишембайдың Ибрайдары заманында Бөрьян волосынан күсеп ултырган урман башкортлары. На самых старинных картах 1752-55 годов этой деревни нет. Значит, эта деревня она возникла где-то во второй половине 18 века. В 19 веке в результате крупной земельной аферы жители сел Макарова, Ибраева, Сикеева лишились очень большой части своих земель. Так, жители этих деревень, в частности от Ибраева, лишились своих земель, и они были вынуждены переселиться где-то в 1860-70-х годах, переселились на берега реки Раудек, Друзья. Вот, с тех пор эта деревня находится там. Ибраевцы сильно выделяются и внешне, и антропологически, и характером. Это совершенно другие. Они выходцы где-то из Бурзянской волости, района где-то Зелаевской крепости. Тамыры авылдан булган һәр кемдә туган авылы киләсәге барсыйдыр. Бер артлы авыл хуҗалыктары юкка сыккан һәм шул сәбәпле төп эш көсе булган яшьтәр дә ситкә киткән. Мәктәп, клуб, медпунктларның ишекләре ябылган күңелһез күренештәр күңелләргә шом алган мәлдә авыл халкын күтәреп, дәртләндереп җибәрүдәй рухи ярдәм кирәк. Бик матур авылдар бар. Шул авылдарга карайм да, менә без аяк авыл акциясын үткәрдек бит Мөнтәдүния башкортлары курултайы инициативаһыннан. Аяк авылдарды карап йөргән вакытта шул хәтле матур авылларга соранык. Мин уйлыйм инде, әгәр дә халык үзе күтәрелеп, без яши йөрдең хуҗаһы, без эшләмәй кем эшләһен, бөтәһен дә үзебездән башлана дип башлаһак, мия калһа, авылдар күтәреләсәк дип уйлыйм. Ә безнең бит ул халык өчен авыл ул яшәү урыны. Без ерһез, табигатьсез яшәй алмыйбыз. Байрамда катнашучыларның шәҗәрәләре каралды, тарихи мәгълүматлар тыңланды. Һәм әлбиттә, йерле фольклор менән милли аш-һау да тәкъдим ителде. Авылдарды яклау һәм хаклау, уларда етеш тормыш булдыру, киләсәген кайгырту хакында онытмаһак ине. Дигән теләк белдерде сарала катнашучылар. Бәләбәй ҡалаһы ошо төбәктә йәшәгән күп милләтле халыҡтарҙың мәҙәни үҙәге. Быға миҫал итеп, ҡалала башҡорт, татар, сыуаш, рус гимназияларының эшмәкәрлектәрен атап үтергә мөмкин. Киләһе яҙма Бәләбәй башҡорт гимназияһынан әҙерләнде. Ак тирәк, күктә ниҙәр бар? Сыбар, ала ҡоштар бар. Ҡанатында ниҙәр бар? Шәкәр менән йоҡлар бар. Шәкәреңде бир миңә, ниңә бирәйем миңә? Ак тирәк, күк тирәк, беҙҙән һеҙгә кем кәрәк? Беҙгә мәстүрә кәрәк. Башҡорт телен өйрәнеү гимназияла 1-нче класстан уҡ башлана. Балалар әлифбанан хәреф танырға өйрәнгәс, әсә теле дәреслегенә күсә. Уртансы класстарда һәр бала үҙенең фекерен башҡорт телендә әйтә, күптәр иркен аралаша башлай. Күп
күп кенә безнең килгән балаларда янлы һөйләү стилендә, күбеһендә диалект телендә булган балалар безнең бик күп. Без ул диалект телендәге булган балаларны күбрәк һөйләштерергә, әңгәмәләштерергә уйлыйбыз. Чөнки безнең диалект телендәге булган әдәби теле хәзер ныклы үсешү аркасында безнең янлы һөйләү стилендәге булган һүзләребез югалып бара. Халык арасындагы булган үсемлектәр исемнәре яки ат бында һәм башка исемнәргә килгән вакытында улар югалу рәтендә дип әйтәбез. Шуның өчен дә балалар белән без һәр вакытта ла дәрестә әңгәмәләшәбез. Иншалла язган вакытында инде без әз генә бына шы проблемалар, әдәби телгә күсү ягы безнең проблемалар булып тора. Бәләбәй башкорт гимназиясына калага якын урынлашкан Ярмәкәй, Туймазы һәм башка районнардан балалар укырга килә. Бер гаиләнән берничә бала интернатта урынлашып укыган осрактар да күп. Айзилә Кужахмәтова Туймазы районы Имән күпере авылыннан килгән. Минем туган авылда мәктәптә яптылар да, шуның өчен якын булганнан да тугандарым мактап кәңәш иттеләр монда килергә дип. Чөнки монда бик уку әйбәт. Белем әйбәт инде укытучылар. Киләсәктә медицинский университетка керергә телим. Шуның өчен бөтә күстәремдә шул предмет яктарына халам. Калала башкорт гимназиясы урынлашкан микрорайон үсә. Яңа торлактар халына. Шуңа күрә лә башкорт гимназиясына яшәү урыны буенча башка милләт балаларын да ихлас кабул ителәр. Кала балаларының, каланың күп ата-әсәләре урыс телле ата-әсәләрнең безгә балаларын укытырга биргәннәренә бер һөенәбез. Чөнки улар беләләр, что аднаһына 5 тапкыр башкорт телен өйрәтәбез. 2 программа буенча алып барабыз. Облегченный дип әйтәбез, облегченный программа буенча һәм икенчеһе ныклы башкорт телен аңлаган, башкорт мөхитендә үскән балалар өчен. Икенчедән, үзебезнең районда шу оптимизация буйлап кыскартылган дип әйтәбез инде мәктәпләрдән. Менә Анновка, Илкина, Баймурза, Пахыр, Малиновка мәктәпләре ябылды. Балалардың әзханы булу аркалы. Шуға бүгінгі көндә бездә башкортлар гына укый дип әйтерлек форсатыбыз юк. Бүген бездә урыс телле, суаш, үзбәк, мари милләтеннән балалар белем алалар. Укытучыларыбыз көчле. Бүгенге көндә без бер милләт теле айырып, ул урыс балаһын ничек укытайм, суаш балаһына ничек белем бирәм дигән уйда түгел без. Бөтәбездә бөтә Россия олимпиадаларында, муниципаль олимпиадаларда катнашып, ошо башкорт гимназиясының бәсен күтәрәбез. Гимназияла күп милләтле балалар укыганга күрә башкорт гимназиясе исәпләнһә лә, дәрестән тыш саралар башлыса рус телендә алып барыла. Унан тыш башкорт теле һәм әдәбияты аҙналыҡтарында, айлыҡтарында ҡайһы бер саралар тик башкорт телендә генә уҙғарыла. Безнең катнаш милләтле хәҙер бит инде гаиләләрдә килеп туды. Шул арҡала мөгаенда безнең саф башкорт теле юғалып бара. Тик без инде ошо дәресләрдә ошо саф башкорт телендә өйрәтергә тырышабыз. Үҙ телдәрендә улар хөрмәт итәләр. Укытучылар да үҙ телдәрен хөрмәт итәргә без өйрәтәбез. Тик дәресләр безнең саф башкорт телендә алып барыла. Һәм бына ошо катнаш милләтле булган балалар күбрәк башкорт телен ныгырак кызыкһынып өйрәнәләр. Татар, башкорт, үзбәк, немецлар да бар, суаштар. Бына нинди мусулман балалары бар, үз телдәрен улар ныклап өйрәнмәйләр дип әйтергә мөмкин. Бына кемдер башкорт татар милләтеннән түгел, улар ныклап теләп өйрәнәләр. Һәм рус телендә улар диктанттарда рус телендә 2-гә 3-гә язалар, башкорт телендә улар 4-гә 5-гә язылсалар. Бына ошо хайран калдыра безне. Балаларның рухи үсешенә, һаулыгына гимназияла зур игътибар бүленә. Унда 20-гә якын түңәрәк һәм секциялар эшләй. Спорт секциялары якты иркен залдарда, йылы мизгелдәрдә саф һавала уҙғарыла. Миңа монда бик оҡшай. Монда безнең ауылдан күп кеше монда уҡый. Һәм барыһы ла монда уҡырға йөнәһә килә инде. Монда төрлө кружоктар бар, секциялар. Мин үҙем инде волейбол менән һәм баскетбол менән шөғөлләнәм. Миңа бик оҡшай. Уңыштарым да бар. Бәләбәй өсөн уйнайым, горд өсөн инде. Зонада беренсе урын алғайым. Һәм республика өсөн урын алдым. Һәм баскетболда ла зонада беренсе урын алдым.
Ата минем иптәшләрем якын күп иптәшләрем бар инде. Алар миңа ярдәм итә, кирәк сакта киңәш бирә. Һәм киләсәктә мин военный институтка инергия теләйм. Ниндәй генә заман булмаһын, мәктәп җәмгыятьтә иң төп мәдәни усак булып кала. Белемле, алдынгы карашлы яшьтәр заманы туды. Дөнья мәдәни яңалыкларына ынтылып яшәй улар. Бүгенге көндә менә будущий первоклассик 1-нче класска килә торган укучыларның саны 60 гариза яту, ул тик яткандан түгелдер дип әйтмәкче улам инде. Һөдемтә булмаһа, халык монда балаларын бирегә теләмәсен, шулай бит. Шуңа бу безнең коллектив өчен шул тиклем шатлыклы. Әбиелил районының Ахалай авылын халык телендә Өскүл дип йөртәләр. Урал тауҙары һыртына һыйынып ултырган был ауылда электән оҫта ҡуллы, һәләтле һәм ихлас күңелле кешеләр йәшәй. Нимәлер уйлап табырға, көн итмешкә алдыңғы ысулдар индерергә оҫта улар. Ахалайды Кулибиндар ауылы дип тә йөртәләр. Ахылайда электр утыбынан 66 ел элек үткәрелә. Ул сакта Урал аръягында 2 генә урында электр энергияһын кулланган булалар. Уның беренчеһе Учалы районының Алтын сыгару Миндәк касабаһында, икенчеһе һугыш елдарында Магнитогорск металлургия комбинатын марганец менән тәмин иткән Күсем руднигында. Бүген электр энергияһы куллану менән бер кешене хайран итеп булмай. Әмма ул мәлдә авыл халкы был вакыйганы мөгъҗиза дип кабул итә. Был эштең башында Кыяметдин Хафизов тора. Кыяметдин апа без белгәндән ошында эшлән ул. Оста, кулы шундай матур булганын. Бек акылды бабай булды ул. Укымышы ла булды, осталыгы ла булды. Кешегә акыл өйрәтүсе бер как учителемак бабай булды. Бек әйбәт. Остайны бит бабай. Мына был хандык Асра улы Кыяметдин бабайдын хандыгы. Ул бик һәйбәт шәп бабай, оста, нык һәйбәт бабай булды. Bütün kızlar, bizim vakitte kızlar şu babayın handığı bilen gittiler. Bir yerinde lesi yok. Türkesi buna salnirde olsa tutkala, salnirde hırtta. Başkası buna suyuhuz üstelgen handık. Кыяметдин ыстаны Тирмәнсе бабай дип беләләр. Ул Учалы районының Одынгүл авылы халкын тирмәнле иткән. Оның хезмәтләре буенча төзелгән тирмән озак елдар тирә-юньдәге халыкты хезмәтләндергән. Адак Ахылайда ла тирмән төзеде ул. Ул кигәч менә неге тирмән оештырды менә неге бабага. Тирмән иштеп шунда бик матур итеп. Шунан ул ана шул утырган yerində өй һарып бит инде балгорт белән зәнмәс итте күп кенә. Урам тултырып шундук балдарга биш өйдә белән апсыгып ашата торганы. Шулай итеп. Шунан ул анда ян яктан тирмәнчеләр он хандырга яман күп килә торганнарны. Беләриттән менә Верхнурал урттарла килеп бездән иген алган булгандар. Һәм тирәяктан китереп алган ошо игенде халыкка алу мөмкинлеге туган бит инде. Теге тирмән бушка эшләмәгән, шул ниндәйдер кимәлдә бойда үткәреп, onun имза нимә тидерәле, не хакына, он хакына инде үткәреп, шул onun да өлешәт алып калып, халык шуннан кулланган инде. 30 елдан артык эшләй авыл тирмәне. Колхоздар эреләтелгәс, уны емерәләр. Кыяметдин оста эшләгән корамалдар менән туйыш тирмәнен коралар. Тирмән авылдың ямелә туендырусыһы ла булган. Гомумән Өскүл авылында астан үлгән кеше булмагандар ди, шул тирмән аркада. Бүтән кешене асран инде, бүтән кешене каранылап. Башак сүтеп киләбез дә, киптерәбез дә, иртәгенә йөктеп, аркага йөктеп, Өскүлгә киләбез. Бер бидрә манда, 2 бидрә үтерәләбезме? Шуны тартырып кайтабыз. Ана шулай итеп, апа безне асыктырмады ул. Барыбер бүтән кешене караны, һәйбәт булды, кеше йомшак булды. Инеп сейсеп кайтыгы дип. Әлләнә мин бәләкәс булып барганга микән? Мин ул апа тик аркамдан һөйеп тора торган. Йөктеп барам биткә киреп торып. Шунан беләм мин. Балына ла туйдыра инде икмәктәре лә инде биш шунда мунсага ягып, шунда мунсала төшә торган. Мунса шунда төштек инде. 47 ел менә шул Кыяметдинга аркыры не станция эшләде күпер аръягына. Шунан теге анау Ильич лампа тиде бит инде. Шул барлыкка килде 47 еле.
Кыяметдиновтаның электр станциясы төҙөү ниәтен бөтә авыл халкы күтәреп ала. Аһылайҙар ошо төбәктә иң беренселәрҙән булып электр утын ҡуллана башлай. Һуғыштан һуң ауыр йылдарҙа ул бер ҡайҙа ла күрелмәгәнсә була. Электростанция найтабыз тип, Куласаға, Ҡарағасҡа, Ҡубашҡа барғандар. Без Ҡаҙаҡлыдан уҡыуҙан ҡайтып киләйнек. Мына һыуыҡ белдемене олар килеп менгән дә, ат дуғарып торалар һыуыҡ бел өҫтөндә. Мында текә бит. Шунан онда Ҡыямғартта ишу 2 кеше, берәү атты етәкләне, туған götөр текә. Теге күреп алып китә, мына онда юан Ҡарағас. Шуға арттан итеп, саҡҡа төшөрҙөләр борон-таға ҡәҙәр. Электростанцияның һыҙмаларын һыҙып, ауылдаштары менән кәңәш ҡорғанда Ҡыяметдин бабайға 67 йәш була. Раскинан моторлар алып, һәүгесе белән эшләр. Бабайҙың баш булған инде, баш. Һыу электр станцияһы халыҡҡа оҙаҡ хеҙмәт итә. Аһылайҙар был эштәрҙең оҫтаһын бик йылы хәтирәләр менән иҫләй. Ҡунаҡ саҡырһалар, беҙҙе өйҙән сапарып барып саҡырмағандар. Телефон үткәргәндәр шунан һәр бер өйгә. Тимәк, беҙҙең ауылда беренсе булып районда телефон лауған, радио лауған булып сығам. Булды, эйе. Радио нимә тиҙәр, мына мөйөштә тора торған өлкән булып. Был эштәр барыһы ла ауыл оҫтаһы Ҡыяметдин Хафизов арҡаһында тормошҡа ашырыла. Һәм аһылайҙар һаман да оло йөрәкле ауылдашын хөрмәт менән иҫкә алып йәшәй. Һамар өлкәһе Оло Глушица районындағы Ташбулат ауылын бүгінгі Баймаҡ районының Ишмөхәмәт ауылы кешеләре 1806 йылдан нигеҙләгән. Ашлыҡ уңмаған йот юлында улар ошонда тороп ҡалған тигән мәғлүмәт бар. Морат ауылы Ташбулаттан саҡ ҡына иртәрәк 1797 йылда барлыҡҡа килгән. Ауылға Моратша Акиров нигеҙ һалған. Ревизия мәғлүмәттәре буйынса уның Сәйет Баттал исемле улы Заурят ясауыл чинында. Сәйет Батталдың Әхмәтйән улы Моратша мәсетенең имам хатибы булған. Моратша үҙе 1834 йылға ревизия алдынан вафат булған. Мына был таш бен Моратшан баш кеше инде. Ул башлап ебәргән. Уже ердә это Моратша. Нисәнче йылда вафат булган. Ну, қалғандар, потому что мында ялған древний язык, ол перевод аны көп кіші білмей, арабша кіші білсәлі, но арабским буквам ялған бұрын тілдер. Һуңғы йылдарда Һамар башҡорттары араһында үҙҙәренең үткәне менән ҡыҙыҡһыныусылар артҡан. Моратша мәсетенең имамы хатибы Ҡаһир Муллала һаҡланған ғәрәп телендә яҙылған боронғо шәжәрә башҡорт теленә ауҙарылған. Унда тарихи шәхес Моратшаның нәҫеле асыҡ күренә. Беҙҙең яҡтың башҡортлары ҙур ул, ҡыҙыҡ та история. Аны изучать итә кешеләр бар ул беҙҙең яҡта. И күп документальный подтверждениелар бар, даже грамоталар, ҡағыҙҙары. Беҙҙең башҡортлар ошо яҡтыҡы. Алар если пограничной службы тип это современно шулай була инде. Относились к Уральскому казачьему войску, относились беҙҙең яҡларына. Алар шул службаны несли. Мында булған Дубовый мед, әле бер әҫәгәдәндә Самар ауылында. Мында Каралыцкий мед булған. Тағы бер нисә мед булған, но аларның исемдәрен белмәйем точно. Яҡталы бар ул Хасан ауыл яғына. Анда умет нимә тип, умет тип мин һорашҡайным кеше. Ну, белгән кешеләрне. Умет ул как застава, если по-современному төшөндөрөп әйтә. Анда лошадей меняли, почтовых, ездовых, как инде шулай булмый. Ну, ашарға ла, ҡунырға ла, элек атларҙан йөрөгәндәр. Шул беҙҙең монда байлыҡ кешеләр булған бұрын ваҡытта, вольный кешеләр йөрөгәндәр. Да Моратша ул один из них. Бөйөк рус яҙыусыһы Лев Толстойҙың Һамар башҡорттарына ҡымыҙ менән дауаланырға килеүе тураһында рәсми документтарҙа кәрәлеккә килгән тип яҙыла. Әммә ул мәлдәге быҙаулыҡ өйәҙендә Кәрәлек исемле ауыл булмаған. Графтың утарҙары Моратшанан 10-12 саҡрымда ятһа, ул тәү тапҡыр 1862 йылда Моратшала туҡтаған тип хәтерләй ауыл ҡарттары. Беҙҙең йылға Кәрәлек. Ул ауылдың бер осын шул Кәрәлек Моратша дип баяғы ниткән йөрөгәннәр инде шул. Моратша инде, ул Моратша ауылы, Моратшаның кешеләре, оның менә яҙған әҫәрләрендә шуларның геройлары шул Моратшаның кешеләре.
Моратша авылынан Мөхәммәтша Нәгыймов исемле башкорт гаиләһе менән Лев Толстойдың утарында кымыз бешкән. Авыл халкы үткәндәрде яхшы хәтерләй. Бында шәҗәрәләр менән кызыксына башлагандар. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошоның менән тапшырыуыбыз тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән tv-rb.ru сайт адресына язарга яки Өфеләге 251-73-92 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Без тапшыруды әзерләүче Иҗади Төркем һезнең менән хушлашабыз. Һау булыгыз.